السلام عليكم. الحاجة الأولى، أعظم الله أجركم وأجرنا، parce que c'est des membres de ma famille تاني تاعنا اللي توفاو مساكن في هاد le concert، parce que voilà، c'est Soolking جاو يشوفوني، donc c'est des membres de ma famille، c'est ماشي mes fans ولا حاجة. Donc عظم الله أجركم les familles، وعظم الله أجرنا حنا تاني en tant que toute l'équipe. نهضر باسمي انا Soolking ولا باسم كاع l'équipe تاعي. هاد الفيديو كنت لازم نديرها عندي يومين، mais نكذبش عليكم، شغل عندي يومين ما كنتش في، كنت في واحد الحالة اللي ما كنتش قادر نهضر وما كنتش قادر نكون هكا. اليوم ça va mieux، الحمد لله. Voilà، درت هاد الفيديو juste باش نقول لكم ترحموا على اللي ماتوا، ويعطيكم الصحة كاع اللي سوتناوني واللي بعثوا لي des messages، le hashtag Soolking، كلش شفت، كلش شفت، كلش شفت، كلش. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. Mais اللي يسحقوا هاد la solidarité وهاد التضامن هما les familles تاع الناس اللي توفات، ربي يرحمها، هما اللي يسحقوا هاد la solidarité. انا بارك الله فيكم، mais je pense que دوكا المهم ماشي انا، المهم هما les familles. و justement درت هاد la vidéo على جال هاد الشيء، باش نقول لكم باللي غدوه 27 اوت راح ندير la journée de silence في les réseaux sociaux، يعني les activités كاع يحبسوا. Bon، انا باينه ماشي هذاك هو المشكل. صحابي كاع les artistes تاع الجزائر، كاع les artistes كاع، que ce soit influenceur، youtubeur، artiste، musicien، chanteur، كل كاع نطلب منكم غدوه ان شاء الله نديرو une journée de silence في les réseaux sociaux. Ça veut dire كلشي يحبس غدوه، ترحما على اللي ماتوا، par respect، par respect، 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 respect. Et puis voilà، هذا واش عندي نقول. Voilà, je vais le faire, je vais le dire aussi en français. Moi aussi, j'invite tous mes amis, et même ceux qui ne sont pas mes amis, à participer à une journée de silence et de respect du deuil des familles le 27, donc demain. Le 27 août, nous mettrons nos réseaux sociaux en berne, tous nos réseaux sociaux, pour 24 heures. Voilà, on vous invite à nous suivre. Je pense que c'est un geste normal et on est vraiment dans la volonté de soutenir et de montrer nos respects à ceux qui subissent cette tristesse qu'on ne peut même pas mesurer. Voilà. On est extrêmement touché par tout ça. On vous remercie pour le soutien. Encore une fois, toutes nos condoléances pour vous. Et vraiment toutes nos condoléances. On pense à vous. C'est vraiment des membres de notre famille qui sont partis et on n'oubliera jamais ça.